Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mentakdirkan kita untuk berada pagi hari ini di majlis ilmu. Salawat serta salam semoga sentiasa tercurah ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan sesiapa saja yang mengikuti petunjuknya sehinggalah hari kiamat nanti. Pagi hari ini kita akan membaca firman Allah surah Al-Baqarah ayat 238. Seperti mana biasa kita baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Dua ayat saja. Terjemahan makna ayat. Hafidhu ala salawat, peliharalah segala salatmu, wassalatil wusta, dan peliharalah salat wusta, wa qumu lillahi qanitin, dan berdirilah kerana Allah dalam salatmu dengan khusyuk. Fa in khiftum, maka jika kamu dalam keadaan takut akan suatu keadaan atau bahaya, farijalan, maka salatlah sambil berjalan, au rukbana, atau berkendaraan. Fa'idha amintum, kemudian apabila kamu telah aman, fadhkurullah, maka sebutlah Allah, yakni salatlah, kama 'allamakum, seperti mana Allah telah mengajarkan kepadamu, ma lam takunu ta'lamun, apa yang kamu belum ketahui. Baik. Kalimah hafidhu ala salawat, maksudnya ialah dawimu, peliharalah, jagalah, konsistenlah, kekalkanlah mendirikan salat wajib, iaitu 5 waktu, dengan cara bi'itqan, dengan cara sungguh-sungguh. Tentu saja pertama kali setelah tentu niatnya yang ikhlas, ialah mesti tahu bagaimana tata cara melaksanakan ibadah salat. Kemudian tunaikanlah salat itu pada waktunya yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana salat
fardu itu telah ditetapkan masanya oleh Allah pada waktu yang telah ditetapkannya, seperti mana firman Allah dalam surah An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, dalam surah 4 ayat 103. Suratun Nisa 103. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, dan waktu-waktunya itu telah diterangkan oleh Jibril alaihissalam kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan melalui sunnahnya kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, sehinggalah ke zaman kita dan ke akhir zaman nanti. Salat itu mesti ditunaikan pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak sah salat bila ditunaikan sebelum waktunya, sebelum masanya, dan begitu juga tidak sah salat bila ditunaikan setelah habis masanya, kecuali jika mungkin orang itu menunaikan salat secara jama' ta'khir umpamanya. Kemudian lakukan juga salat hafizu, di sini al-muhafazah maknanya al-mudawamah, mesti dijaga segala rukun-rukunnya, syarat-syaratnya, dan dilakukannya secara sempurna lagi khusyuk, secara khusyuk. Oleh itu Allah memuji hamba-hambanya yang mukmin. Mereka orang-orang yang menjaga salat mereka dan juga menunaikan salat itu dengan penuh khusyuk, dalam surah 23 yang semua kita sudah hafal, bagi yang sudah hafal, yaitu firman Allah pada surah yang ke-23 ayat yang ke-9, walladzina hum ala salawatihim yuhafizun, dan termasuk al-muhafazah, menjaga, memelihara dan menyempurnakan salat, ialah ditunaikannya dengan khusyuk. Ayat yang kedua surah 23 ayat yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Dan sebaliknya Allah subhanahu wa ta'ala menempelak orang-orang yang menunaikan salat secara sahun. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. So kita mesti memahami ayat itu secara sebaliknya agar salat kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan memberi pengaruh yang positif pada keseluruhan hidup kita hendaknya, dan agar kita tidak termasuk orang yang celaka sekalipun menunaikan salat, maka fahami ayat itu secara sebaliknya, yaitu kalau Allah berfirman fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, agar tidak celaka sekalipun menunaikan salat, pastikan salat yang ditunaikan itu secara khusyuk. Lawan sahun ialah khusyuk, ataupun bermakna al-muhafazah, yuhafizun tadi pada ayat yang ke-9 dari surah 23. Itu bermakna tidak lalai dalam menunaikannya, baik itu syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, kekhusyuannya,
kesempurnaannya, keseluruhan aspek salat tersebut agar tidak sahun. Termasuk yang sahun umpamanya orang-orang yang menunaikan salat secara kaslan. Orang-orang munafiqun kalau mereka hendak mendirikan salat, mereka mendirikannya dengan rasa berat, lagi malas. Dalam surah An-Nisa ayat 142 Allah memberitahukan kepada kita siapakah orang-orang itu yang apabila mendirikan salat mereka mendirikannya dengan perasaan penuh kaslan, malas sekali, yaitu qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Itu dia orang munafik rupanya orang itu. Yang fawailul lil musallin tadi ialah orang munafik yang apabila salat mereka mendirikan salat dengan kusala, dalam keadaan kaslanun, yakni malasun, malas, sahun tu kaslan. Dan keduanya seperti mana tadi dalam surah Al-Ma'un, alladzina hum yura'un, orang-orang munafik apabila mereka mendirikan salat, keadaan mereka yang lain yang kedua ialah yura'unan nas, tujuannya untuk mendapat pujian dan nilai daripada orang ramai. Na'udzubillah min dzalik. So salat satu-satunya ibadah wajibah bagi setiap muslim dan muslimah aqil yang aqil baligh. Ia ditunaikan 5 kali sehari. Tidak ada ibadah yang ditunaikan, ibadah formal yang ditunaikan sekerap salat wajib. Oleh itu, untuk mencapai salat yang khusyuk, yang qunut, maka ia diulang dan diulang dan diulang supaya atau diharapkan agar dapat mencapai salat orang-orang mukminun yang disebut tadi pada surah 23 ayat yang kedua, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam salat mereka. Dan Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sangat masyhur, sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kamu seperti mana kamu melihat bagaimana aku menunaikan salat. Kemudian disebut di sini ada wassalawatil wusta, wassalatil wusta. Di sini ada kalimah wusta, dari kalimah asalnya ialah wasatun. Wasat maknanya pertengahan, ataupun al-adl, adil, ataupun al-khiyar, yang di pertengahan, al-wusta. Atau makna al-wusta juga bermakna al-fudla, yang istimewa, daripada kalimah fadlun, yang istimewa. Banyak pandangan tentang kalimah wusta ini, yaitu satu salat, jenis salat fardu yang letaknya ada pada 2 waktu salat. Tetapi yang rajih dari berbagai pandangan itu, yang dimaksudkan dengan as-salatul wusta ialah salatul asar. Maknanya salatul asar. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Muslim dan Abu Dawud, semoga Allah merahmati mereka semuanya, meriwayatkan hadis yang marfu' pada Yaumul Ahzab. Mereka para sahabat mengatakan, syaghaluna 'anis salatil wusta,
kita sibuk sekali sehingga melalaikan kita untuk menunaikan salatul wusta, maksudnya ialah salatul asr. Dalam riwayat yang lain dari Ali, dari Abdullah ibn Ahmad, dalam sanadnya dari ayahnya, dia berkata, kunna na'udduha al-fajr, kami menyangka bahawa salat wusta itu adalah salat fajar. Namun kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hiyal asr, yang dimaksud salatul wusta ialah salat asr. Dan demikian juga ada hadis yang diriwayatkan oleh Asy-Syaikhani Al-Bukhari wal Muslim rahimahumallah, yang dimaksudkan ialah alladzi tafutuhu salatul asr, yang dimaksudkan ialah orang yang lalai sehingga mereka meninggalkan salatul asr. Jadi al-wusta bermakna salat asr. Dalam riwayat yang lainnya yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Bukhari dalam kitab tarikhnya, juga Abu Dawud dan Al-Baihaqi dan Ibn Jarir At-Tabari dari Zaid bin Thabit bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yusalli adh-dhuhra bil hajirah, Nabi menunaikan salat zuhur pada musim terik matahari yang panas sekali, dan adalah ia merupakan athqalus salawat ala ashabihi, seberat-berat salat ke atas para sahabatnya, yaitu kerana salat pada ketika itu keadaan cuaca amat sangat terik matahari dan begitu panas sekali, sehingga turun ayat ini, hafizu 'alas salawat was salatil wusta, wa hadha yadullu ala anna salatul wusta salatul dhuhr. Kalau begitu katanya dimaksudkan, yang dimaksud salatul wusta adalah salat zuhur. Itu satu riwayat. Tetapi ada riwayat yang lainnya juga dari Thabit, Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad juga, Imam An-Nasai dan Ibn Jarir At-Tabari, bahawa orang ramai mereka lalai akan salat asar kerana mereka setelah bekerja sepanjang hari mereka penat lalu berehat sehingga lupa salat tersebut, dan itulah yang dimaksud salat asar. Jadi walaupun banyak riwayat-riwayat yang lain, tetapi yang arjahul aqwal, pandangan yang paling rajih, yang paling benar ialah yang dimaksudkan as-salatul wusta, yakni salatul asr. Dan sebagian ulama mengatakan kenapa dikhususkan padahal salatul wusta atau salatul asr adalah salah satu di antara salat wajib yang 5 itu. Ada yang mengatakan bahawa ini menunjukkan afdaliyah ataupun keutamaan salatul asr. Dan selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qumu lillahi qanitin. Al-waqumu lillahi qanitin maknanya wa qumu lillahi qanitin tu fi shalah, wa qumu lillahi fi shalah, dan dirikanlah salat itu kerana lillah, kerana Allah Subhanahu wa taala. Qanitin, al-qunut bermakna at-ta'ah, al-qunut bermakna ta'at ataupun bermakna zikr. Qanitin bermakna zakirin Allah, yang mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam qiyamus salah. Bukankah di dalam salat itu yakni isinya adalah zikrullah, baik itu du'aul iftitah ataupun fatihatul kitab, dan seluruh bacaan-bacaan di dalam salat adalah zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan al-qunut bermakna at-ta'ah. Imam Ahmad meriwayatkan, kullu qunutin fil Quran fahuwa ta'ah. Tiap-tiap disebut dalam Al-Quran kalimah qunut, qaf, nun, waw, ta. Qunut beliau kata bermakna ta'ah, bermakna ketaatan.
Dan ada juga yang berpendapat bahawa wa qumu lillahi qanitin. Qanitin bermakna sakitin, bermakna sakit itu bermakna diam, bukan sakit bahasa Melayu. Sakitun as-sukut maknanya diam. Maknanya dirikanlah salat dengan penuh khusyuk dan diam, jangan bercakap ataupun berkata-kata. Imamul Hadis yang 6 selain daripada Bukhari dan Muslim, A'immatus Sittah, imam-imam yang 6, Imamul Hadis, mereka meriwayatkan satu hadis daripada Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Dia berkata, dahulu kami pernah salat bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada di antara kami, salah seorang di antara kami, masa salat tu dia bercakap dengan member sebelah. Tak diberitahulah apa percakapannya. Dan dia bercakap pada orang yang sebelah kanan, bercakap sebelah orang kiri, dan akhirnya turunlah firman Allah ini, wa qumu lillahi qanitin. Beliau kata, Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, fa amarana bis sukut wa nuhina 'anil kalam. Kami diperintah oleh Allah untuk diam semasa salat, jangan bercakap, dan kami dilarang untuk bercakap-cakap selain daripada bacaan-bacaan yang kami baca sepanjang salat itu atau selama salat itu. Jadi tidak boleh bercakap selain dari doa atau bacaan yang ada hubung kait dengan salat, walaupun satu huruf. Dalam bahasa Arab itu ada satu huruf tapi punya makna, yaitu huruf qaf berbaris di bawah qi saja. Kan ada waqina azaban nar, wa itu dan qi bermakna pelihara, jagalah kami. Nah itu nahnu kan, bermakna dari kalimah waqa yaqi qi, huruf itu. Waqa maknanya ia telah menjaga atau memelihara, yaqi sedang dan akan, qi jagalah, peliharalah. Umpamanya katalah sedang salat, seorang sedang salat, lalu orang lain, ini handphone siapa lah? Dia kata qi, dia sedang salatnya qi, satu huruf saja. Bagaimana? Jagalah, tolong peliharalah. Batallah salat. Okay? Batallah salat. Saya masih ingat seorang guard waktu kami kerja di Islamic Council. Kita salat zuhur, kemudian dia masbuk Pak Cik ni. So adalah seseorang tanya, so one of our friends tu nama Cik Yusuf, dia sedang rukuk Pak Cik guard ni. Yusuf, dia kata Yusuf kat belakang. Dia padahal sedang rukuk. So waktu itu lepas salat kita kata, Pak Cik ulang lagi, you tak boleh cakap macam itu. Dia kata tak ada orang yang jawab, jadi I jawablah. Orang tu tanya mana Cik Yusuf. No, you cannot do it. So saya waktu itu minta dia untuk mengulangi lagi saya. Taklah bolehkah? Ya tak boleh. Dia memang jahil bangkai. So kita betulkan. Dia kata Yusuf ada kat belakang. Ala kulli hal tidak boleh bercakap ketika salat. Wa qumu lillahi qanitin. Kemudian kalimah fa in khiftum fa rijalan, rijal daripada rijulun, maksudnya ialah keadaan seseorang yang sedang berjalan, atau yang keduanya rukbanan, daripada kalimah rukbanan, keadaan berkendaraan. Fa in khiftum fa rijalan aw rukbanan, di mana diterjemahkan maknanya fa in khiftum, maka jika sekiranya kamu takut, bimbang ada bahaya yang akan mengganggu yakni salatmu, fa in khiftum dari sesuatu, la farijalan, maka salatlah sambil berjalan, au rukbanan, ataupun berkendaraan. Jadi rupanya dalam berkendaraan pun salat tetap mesti ditunaikan, ya. Jadi dari mana adanya salat menghormati waktu? Padahal ayatnya begitu jelas di dalam ayat ini.
fa in khiftum farijalan aw rukbana. Kemudian kalimat fadhkurullah di dalam ayat ini, ingat-ingatlah Allah Subhanahu wa taala, yakni maksudnya tunaikanlah salat, ya. Kama 'allamakum, seperti mana ia telah mengajar kepada kamu bagaimana tata cara salat, dengan melalui atau meniru, meneladani kaifiah tata cara salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam takunu ta'lamun, yang kamu sebelum ini tidak tahu. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun dia tidak tahu sebelum ia mendapat petunjuk ajar daripada Jibril alaihissalam bagaimana cara mendirikan salat. Bahkan bukan hanya salat, sebelum ia menjadi Rasul dia tidak tahu apa-apa, kerana Rasulullah seorang yang ummi. Benarlah firman Allah dalam surah 42 ayat 52, Bismillahirrahmanirrahim, ma kunta tadri mal kitab walal iman. Surah Asy-Syura ayat 52. Ada kalimah ma kunta tadri mal kitab walal iman. Sebelum ini kamu tidaklah mengetahui apakah itu Al-Kitab, yakni Al-Quran, dan apakah itu iman. Maknanya sebelum Allah mengangkatmu menjadi Rasulnya, sebelum Allah mewahyukan kepada kamu wahyunya, kamu tidak tahu apa-apa. Itu Allah akan, kemudian Allah mengajarkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang kaifiatu salah, cara salat, dan Nabi mengajarkan kepada para sahabat kepada tabi'in, dan seterusnya kepada tabi'ut tabi'in wa tabi'ihim sehinggalah hari ini. Dan bahkan Allah akan mengajar kamu malam takunu ta'lamun, apa-apa yang belum kamu ketahui. Jadi ini menunjukkan bahawa salat itu mesti ditunaikan bil ilmi, sedangkan ilmu. Sehingga ada para fuqaha mengatakan la tasihhu salatu illa bil ilmi atau illa bil ma'rifah. Tidak sah salat melainkan dengan ilmunya. Sebab itu jangan menunaikan salat sebelum mengetahui bagaimana cara-cara mendirikan salat mengikut kaifiah salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barangkali buku yang ditulis dan dikarang oleh Albani rahmatullahi alaihi perlu anda baca dan miliki, baca dan praktikan, yaitu tata cara salat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana anda melihatnya mulai dari takbiratul ihram sehinggalah salam. Baik, kemudian kita jelaskan lebih lanjut ayat-ayat sebelum ini, ya, ada hubung kait dengan hukum-hukum ibadah, muamalah, dan tentang mendirikan rumah tangga Islam, hubungan suami dan istri, dan sebagainya yang ada hubung kait dengan pembinaan sebuah rumah tangga Islam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka supaya selalu bertakwa kepada Allah dengan mengikuti apa yang telah diajarkannya, yang terdapat di dalam kitab Allah Al-Quranul Karim. Nah, tiba-tiba di tengah-tengah ayat perbincangan mengenai pembinaan rumah tangga Islam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayat ini yaitu hafidhu ala salawat was salatil wusta. Seolah-olah ayat ini tidak ada hubung kait dengan pembinaan rumah tangga Islam, tapi sebenarnya ia ada hubung kaitnya. Ada hikmah di sebalik ini. Antara lain yang pertama ialah salat punya peranan yang amat sangat signifikan dalam pembinaan syakhsiyah muslimah. Dan keduanya manusia masih selalu diingatkan, selalu diingatkan dengan
suatu amalan yang menghubungkan dirinya dengan Rabbuhu, dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Itu salat. Ketiganya, salat itu punya peranan yang begitu besar sekali kepada orang yang mendirikan salat seperti mana yang dikehendaki oleh Allah. Umpamanya di dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke 45, Allah memberitahukan kepada kita natijah dari salat itu akan menjaga dan memelihara orang-orang yang mendirikan salat dari berbuat fahsya dan mungkar. Surah Al-Ankabut surah 29 ayat 45, baca ayatnya. Baik, itu ayatnya. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salah, dan dirikanlah salat, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nah, jadi orang yang mendirikan salat, dia tidak akan melakukan al-fahsya dan munkar, termasuk kemungkaran dalam hal pembinaan sebuah rumah tangga. Muamalahnya dengan istrinya akan menjadi muamalah yang baik, yang hasanah. Apabila umpamanya ada masalah, mereka boleh biiznillah overcome masalah itu dengan smoothly melalui kesan dari salat itu. Atau sekiranya umpamanya tidak ada jalan lain kecuali bercerai, maka perceraian itu pun dilakukan secara baik. Dia tidak akan ada udwan wal baghi, tidak akan ada sikap benci atau melampaui batas, kerana salat itu telah membina syakhsiah orang tersebut. Dan mendirikan salat secara khusyuk juga, secara baik, dia akan melahirkan orang yang berlaku adil dan ihsan. Kesan tadi tanha 'anil fahsya wal munkar, kalau begitu akan mendorong seorang musalli untuk punya sikap al-'adlu wal ihsan, bersikap adil dalam tindak tanduknya, dalam ucapannya, dalam perbuatannya, dan juga ihsan kepada orang lain. Hatta ketika mungkin mereka bercerai, tetap ihsan itu ada pada mereka. Kerana itu memang perintah Allah ya. Dalam surah 16 ayat yang ke 90 selalu kita baca barangkali. Di situ Allah memerintahkan kepada kita, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wal apa lagi? Wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Tengok, seorang yang benar-benar mendirikan salat, salatnya secara sempurna, maka dia akan berlaku adil dalam tindak tanduknya. Kerana itu perintah dari Allah, innallaha ya'muru bil 'adli. Allah memerintahkan kepada kamu supaya kamu bersikap adil dalam apa saja tindak tandukmu. Yang keduanya apa perintah Allah? Wal ihsan. Kamu harus berlaku ihsan. Berlaku ihsan dalam hidup kamu. Yang ketiganya apa? Wa ita'idil qurba, dan membantu kaum kerabat. Itu kan pembinaan. Ini natijah dari mendirikan salat secara sempurna. Kemudian salat itu sendiri akan melarang, mencegah musalli tadi, orang yang salat, dari melakukan perkara tadi al-fahsya wal munkar. Nah, 3 perkara larangan dari Allah pada ayat itu apa dia? Wa yanha, yang pertama apa? 'anil fahsya. Yang kedua wal munkar. Yang ketiga wal baghi. Apa makna baghi? Bimana kebencian, kedengkian. Jadi salat, subhanallah, satu formula yang ditetapkan oleh Allah, ternyata ia memberi kesan yang begitu signifikan bagi membentuk syakhsiah muslimah, muslim personality.
Salat ini memang luar biasa ya kesannya jika sekiranya ia ditunaikan secara atau seperti mana yang dikehendaki ya. Subhanallahil karim. Demikian hebatnya salat itu. Sebaliknya, jika sekiranya salat itu ditinggalkan, apa yang akan berlaku? Jika salat itu ditinggalkan, maka yang pertama pasti akan tersebar perbuatan fahsya dan munkar. Pasti kan? Kalau tadi tanha 'anil fahsya wal munkar, kalau jika sekiranya salat ditinggalkan, dia tidak akan mencegah perbuatan fahsya dan munkar. Sebaliknya, bila salat ditinggalkan, maka berlakulah perbuatan fahsya dan berbagai kemungkaran. Yang keduanya, apabila salat ditinggalkan, pasti akan nampak perbuatan khianat. Khianat mengkhianati akan nampak dan cepat sekali merebak di masyarakat. Okay. Yang ketiganya, tidak akan ada keamanan baik pada diri maupun pada harta. Kalau salat ditinggalkan, tidak akan ada rasa aman pada diri sendiri ataupun pada harta. Kemudian yang keempatnya, jika sekiranya salat ditinggalkan, maka akan berlakulah kathratul i'tida'at, banyak permusuhan. Orang selalu bermusuh-musuhan, tidak ada lagi ukhuwah. Dan kemudian berikutnya, apabila salat ditinggalkan, maka orang akan kedekut dan berat sekali untuk melakukan kebaikan. Untuk menginfakkan harta itu sangat berat sekali. Dan kemudian berikutnya, apabila salat ditinggalkan, akan berlakulah qillatut tarahum wa ta'atuf, hilanglah rasa belas kasih, kasih sayang, hormat menghormati akan hilang pada masyarakat, ataupun berkurangan kalau tidak hilang pun. Sebaliknya, yang berikutnya lagi, apabila salat ditinggalkan, maka akan tersebarlah su'udzan di antara manusia, buruk sangka sesama mereka. Bukan buruk siku, buruk sangka. Kalau buruk siku, memang siku siapa yang cantik, yang namanya siku. Tapi buruk sangka ni, na'udzubillah. Dan yang terakhir, apabila salat ditinggalkan, maka manusia tidak akan saling mempercayai lagi antara satu dengan yang lainnya, ataupun susah orang nak saling percaya antara satu dengan yang lain. Lemah sekali kepercayaan itu. So, menurut anda apa yang kita sebut tadi, apa semua sudah berlaku sekarang di masyarakat kita? Hampir semuanya. Nah, ini kesan dari ditinggalkan salat. Dan apabila salat juga ditinggalkan, maka pasti manusia akan memperturutkan syahwat mereka. Dalam surah Maryam, surah 19 ayat 59, anda perhatikan akibat dari meninggalkan salat. Qalu ta'ala bismillahirrahmanirrahim, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah. Kalau salat disia-siakan, apa yang berlaku? Pasti wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya. Apa terjemahan makna ayat? Maka datanglah sesudah generasi yang baik itu generasi yang buruk, jahat. Generasi yang macam mana? Menyia-nyiakan salat. Menyia-nyiakan salat itu bukan meninggalkan. Masih salat, bercuai, lalai, sahun, menunaikan salat pada injury time umpamanya. Okay? Masa tinggal 2-3 minit baru dia salat, injury time. Okay? Masa tambahan. Kalau dalam bola sepak tentu ada masa tambahan. Dan tidak mungkin 5 minit, maksimum 4 minit. Ayat berapa?
ayat 19, surah 19 ayat 59. Adha'us salah, menyia-nyiakan salat. Apabila salat diselesaikan, apa berikutnya? Pasti mereka mengikuti apa? Hawa nafsu. Wattaba'us syahwat. Coba anda fikir, menyia-nyiakan salat saja mengakibatkan manusia akan memperturutkan hawa nafsu mereka. What do you think kalau mereka meninggalkan terus salat? Maka seluruh problem yang sedang kita hadapi, khususnya di negara kita, social problem, sebenarnya akibat yang sangat logik dari karena sebab meninggalkan salat. Orang sekarang meninggalkan salat sudah biasa, bahkan tak merasa salah meninggalkan salat, bahkan ada yang bangga tidak salat. Na'udzubillah. Orang ramai apabila meninggalkan salat, dia ada juga hubung kait dengan kepimpinan. Dengan kepimpinan. Seperti kata bahasa Melayu lama, kalau bapa burik, anak rintik. Bapa rintik, anak burik. Begitulah pula. Ini tidak mungkin. Kemana lagi tumpahnya kuah kalau bukan ke nasi? Subhanallah. Jadi rakyat itu dia menggambarkan sebetulnya kepimpinan. Kalau kepimpinannya ya yudhi'una salah, menyia-nyiakan salat, maka rakyat pun seperti itu. Apalagi jika meninggalkan salat. Na'udzubillah min dzalik. Ini jadi banyak ya seminar dibuat, bengkel-bengkel perbincangan. Semua orang ada prihatin tentang apa yang sedang berlaku di masyarakat, keruntuhan moral. Lalu masing-masing mengerahkan akal fikirannya untuk how to solve this problem. Dan jarang sekali mereka merujuk kepada formula yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau Rasul. Pada perkara yang pertama sekali akan membentuk syakhsiah yang baik atau sebaliknya ialah salat. Jika salat didirikan, tanha 'anil fahsya wal munkar. Jika salat ditinggalkan, sudah pasti akan merebaklah al-fahsya wal munkar. Sangat simpel sebenarnya Al-Quran punya pendekatan. Daripada seminar, bengkel sehingga hari ini kita tidak mampu menyelesaikan masalah itu. Dan kewajiban pertama lagi utama bagi pemerintah muslim ialah iqamatus salah. First thing they have to do ialah mendirikan salat. Dalam surah Al-Hajj ayat 41 begitu jelas sekali dalil. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, surah 22 ayat 41. Sila baca ayatnya. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salah. Tengok itu. Yaitu orang-orang yang apabila kami berikan kepada mereka kuasa, menjadi penguasa, menjadi pemerintah, mentadbir satu negara di atas muka bumi, apa yang pertama kali mereka buat? Salat. Aqamus salah. Iqamatus salah. Slogannya apa? Aqimus salah. Itu slogannya. Dirikan salat. Okey? Dirikanlah salat. Slogannya Aqimus salah. Yang pertama kali itu salat disebut. Dan Sirah Nabawiyah membuktikan ayat itu. Antara bangunan yang pertama kali Rasulullah bangun setibanya di Madinah apa? Masjid. Antara amalan Islam yang pertama kali dikerjakan oleh Rasulullah ialah salat. Dan salat juga pertama ialah salat, syariat pertama yang disyariatkan Allah kepada Rasul dan umatnya. Bahkan disyariatkannya di langit secara langsung. Okey. Kemudian salat satu syariat pertama yang ditunaikan. Kemudian di akhirat nanti salat juga menjadi amalan pertama seseorang yang akan dihisab
oleh Allah Subhanahu wa taala dari amalan-amalan yang lainnya. Tengok itu. Dan salat juga adalah merupakan amal ibadah yang dilakukan oleh orang lain bagi mereka yang mati, yang sudah meninggal dunia. Apa ibadah yang dilakukan bagi orang yang sudah meninggal dunia? Salatul janazah. That is the last ibadat untuk dia. Baik. Salat yang formal itu salatul janazah. Yang pertama dan yang terakhir. Dan di akhirat nanti Allah akan melihat kualiti salat seseorang. Yang pertama kali, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amalihi kama qala sallallahu huwa as-salat ataupun salatuhu. Amalan pertama yang akan dihisab oleh Allah dari seorang hambanya pada hari akhirat ialah salatnya. Apabila salatnya itu baik, maka ia akan mempengaruhi amalan-amalan yang lainnya. Dan apabila salatnya tidak sempurna atau buruk, maka amalan yang lain pun akan terpengaruh. Demikian signifikan salat itu. Dan Nabi SAW juga ada menyatakan dalam banyak sekali hadis, antara lain al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salah. Yang membezakan antara kita dengan mereka, maksud mereka itu non-muslim, orang kafir, orang musyrik, orang munafik, ialah salat. Faman tarakaha faqad kafara. Rasulullah menyatakan, barang siapa yang meninggalkannya, maka sungguh ia telah kafir. Okay, hadis itu diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ashabus Sunan yang lainnya, yakni Abu Dawud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah dan An-Nasa'i, dari Buraidah. Dia kata, saya mendengar Rasulullah bersabda, yang membezakan antara kita dengan mereka ialah salat, maka barang siapa yang meninggalkan salat, sungguh ia telah menjadi orang kafir. Ada orang yang sensitif, kononnya kita tidak boleh mengkafirkan, ataupun ada kelompok yang suka mengkafirkan orang lain. Ini hadis Rasul, bukan kelompok umat Islam, tapi Rasul yang menyatakan bahawa barang siapa yang meninggalkan salat faqad kafar, sungguh ia telah kufur. So apa artinya orang itu mendakwa sebagai muslim sementara ciri utama dan pertama tidak ada pada dia orang itu, yaitu salat. So dalam satu hadis yang lain Rasulullah menyatakan mafhumnya, idza ra'aita rajulan, jika kamu melihat seorang lelaki selalu berulang alik ke masjid 5 kali, fashhad bi annahu mu'min, maka saksikan oleh kamu bahawa dia seorang mukmin. 5 kali datang ke masjid maksudnya untuk menunaikan salat berjamaah. Baik. Sementara Imam Ahmad juga meriwayatkan, begitu juga Imam At-Tabarani, satu hadis dari Abdullah bin Amr ibn al-As dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa Nabi suatu masa beliau menyebutkan tentang salat, lalu antara lain baginda menyatakan, man hafaza 'alaiha, barang siapa yang menjaga dan memelihara salat, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah, maka adalah ia, yakni salat itu akan menjadi nur, ia adalah cahaya bagi orang itu, atau burhan sebagai bukti bagi orang itu bahawa dia mukmin, dan akan menyelamatkan dia pada hari kiamat. Dia akan selamat nanti pada hari kiamat. Sebaliknya, wa man lam yuhafiz 'alaiha, barang siapa yang tidak menjaga atau memelihara salat, lam takun lahu nura wala burhana wala najata, maka tidak adalah baginya cahaya, bukti dan keselamatan. Wa kana yaumul qiyamah, dan adalah orang yang meninggalkan salat nanti pada hari kiamat akan ditempatkan oleh Allah bersama siapa? Ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay bin Khalaf. 3 orang yang pertama adalah nama-nama selebriti Al-Quran, yaitu Qarun, Fir'aun dan Haman. Siapa Ubay bin Khalaf? Salah seorang tokoh musyrikin Makkah, musuh ketat Nabi SAW, yang pernah datang kepada Nabi mengingkari keterangan Rasulullah akan adanya the day of resurrection. Dia membawa seketul tulang manusia,
Lalu dia berkata, "May yuhyil 'idhama wa hiya ramim." Dia berkata seperti itu dalam surah Yasin yang anda sudah hafal. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala may yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Sebenarnya dia bercakap dengan kuat sekali. Qala may yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Dia dia dihumbankan, dilemparkan seketul tulang manusia itu di depan Rasul. Ramim maknanya sudah menjadi tulang belulang. Maka segera Allah merintahkan Rasul untuk baca, "Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum minasy-syajari akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Habis. Okey. Saya masih ingat masa kecil apabila sampai ayat situ kami akan sama-sama disuruh imam. Lepas itu pada waktu yang sama imam panggil ejekan nasi tadi. Bawa masuk. Okey. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Itu. Saya masih teringat di minda saya waktu saya kecil. Masih ingat, melekat itu. Dia terus panggil supaya dia standby. Okey. Telas Dan semoga Allah mengampuni saya and the gang ya. Masa kecil ni ya nakal orang kampung lah. Kita akan datang tu apabila innama amruhu, kami akan datang. Kalau dah syai'an. So asal cepat makan. Okey. Dia kata budak-budak ni datang dia sudah injury time aja. Itu masih ingat, semoga Allah mengampuni. Tapi waktu itu pakai suara pendek ya. Okay, masih kecil waktu itu. Tapi di kampung lah kami membesar dalam situasi macam itu ya. Allah maghfirli. Tapi belum akil balik waktu itu ya. Tapi makan kuat. Kalau kulihal terbaik lagi di sini Ubay bin Khalaf. Inilah 4 manusia yang dikutuk, dilaknat oleh Allah. Qarun. Okey. Kenapa dia dikutuk? Ya, siapa yang tidak kenal Qarun? Orang yang lalai mengingati Allah kerana sebab kekayaan. Fir'aun pula lalai mengingati Allah kerana sebab pangkat yang tinggi, kuasa yang tinggi. Haman pula pengampu. Maka dan dia menteri JKR waktu itu Maka dia itu di zaman Fir'aun dia adalah ahli arkitek dan menteri JKR-nya Dan Ubay bin Khalaf orang juga musuh Rasulullah SAW, salah seorang tokoh di antara tokoh-tokoh musyrikin Makkah pada masa itu. Na'udzubillah min dzalik. Keterangan ini juga ada di dalam kitab hadis 40 Nawawi Kemudian kerana pentingnya salat ini, maka perlu kita ketahui bahawa Islam tidak pernah memberi ruang kepada umat Islam untuk meninggalkan salat dalam keadaan apapun juga. Satu-satu syariat dalam Islam, ibadah mahdhah yang tidak boleh ditinggalkan hanyalah salat. Dalam keadaan apapun juga, selama orang itu muslim, aqil, baligh, maka selama itu dia wajib menunaikan salat. Okey? Tidak ada uzur bagi seorang pun untuk meninggalkan salat, hatta dalam keadaan peperangan. Subhanallahil karim. Ada salatul khauf kan dalam surah An-Nisa itu. Ayat berapa itu? Nah, di dalam surah An-Nisa Allah sendiri memberitahukan kepada kita. Subhanallah, ayat 102. Berada di medan perang pun salat tetap ditunaikan. Bahkan bukan hanya ditunaikan, tetapi ditunaikannya secara berjamaah. Imam Ahmad bin Hanbal, semoga Allah merahmatinya, pandangan beliau, salat berjamaah itu hukumnya wajib, kata beliau. Kenapa? Antara dalil yang beliau ambil ialah surah 4102 ini. Dia kata di medan perang pun salat ditunaikan secara berjamaah, apalagi di medan selera. Okay? Kenapa orang meninggalkan salat? Di medan perang pun ada salatul khauf. Caranya Nabi menjadi imam, satu saf di hadapan ikut Rasul dan saf di belakang bersedia dengan senjatanya. Bila habis satu rakaat,
Saf yang pertama ini dia mundur ke belakang, meneruskan salat mereka rakaat yang kedua. Yang belakang tadi masuk ke hadapan. Jadi masbuk mengikut rakaat kedua bersama Rasul. Rasulullah rakaat kedua, mereka rakaat pertama. Bila Rasulullah salam, maka mereka yang tadi meneruskan salatnya. Demikian cara salatul khauf yang kita mungkin belum pernah menunaikannya. Salatul khauf dalam peperangan pun wajib ditunaikan salat, apalagi lah dalam keadaan aman damai seperti di Malaysia ini. Bukankah aneh dan pelik? Umat Islam, sebagian umat Islam atau ada umat Islam di Malaysia yang tidak salat, padahal dia tinggal di jalan damai, aman, tentram, senang. Okay? Subhanallah. Kenapa lah orang susah sangat nak mendirikan salat ini? Ya. Nah itu sudah common. Sebagian orang bila dia sakit saja dia tidak salat. Sudah common begitu. Na'udzubillah min dzalik. Jadi tidak ada uzur yang boleh diterima bagi seorang muslim aqil baligh meninggalkan salat. Tak ada uzur dalam hal apapun juga. Takut akan kepada musuh, takut pada diri sendiri, ataupun takut pada harta dan sebagainya, dia tetap harus ditunaikan secara berjamaah. Nah, bagi kaum lelaki kata Nabi SAW, afdalu salatil mar'i salatuhu fi baitihi illa al-maktubah. Seafdal salat seorang lelaki itu ialah salat yang ditunaikannya dalam rumahnya sendiri, melainkan salat fardu. Salat fardu di mana? Di masjid bagi kaum lelaki. Itu salah satu dalil yang diambil oleh Imam Ahmad bin Hanbal untuk menguatkan pandangan beliau bahawa salat berjamaah itu wajib. Keduanya, ada satu hadis lagi yang mafhumnya lebih kurang. Nabi mengatakan, hampir-hampir setelah selesai salat ini aku akan membawa beberapa orang sahabat untuk membuat mengecek atau memeriksa rumah-rumah orang sekitar Madinah. Jika aku dapati ada seorang lelaki yang tidak salat di masjid, akan aku bakar rumahnya. Maka kata Imam Ahmad, membakar rumah orang itu kan satu perbuatan yang zalim. Nabi tidak mungkin membakar rumah orang lain, melainkan orang itu meninggalkan sesuatu yang amat serius di dalam agama, walaupun tidak pernah berlaku. Oleh itu kata Imam Ahmad, kalau begitu salat berjamaah itu adalah hukumnya wajib, kata beliau. Di mana salat itu? Yang aula dan utama ialah di masjid, terutamanya bagi kaum lelaki. Kemudian kalau musafir, ya salatlah di mana-mana pun juga. Alhamdulillah ada hadis Rasulullah SAW dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keistimewaan yang Allah bagi kepada Rasul dan umatnya. Kata Rasulullah SAW lebih kurang, u'titu khamsan lam yu'ti ahadun qabli, atau kama qala Rasulullah, aku diberi oleh Allah 5 keistimewaan yang tidak pernah dibagi kelima-lima keistimewaan itu pada mana-mana Nabi sebelum aku. Salah satunya apa? Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wa ju'ilat liyal ardu, dan telah dijadikan bagi aku tanah atau bumi ini sebagai masjidan, tempat sujud, yakni tempat salat, wa tahura, dan untuk bertaharah, tayamum itu kan. Semuanya boleh salat ditunaikan di mana-mana dalam keadaan-keadaan tertentu. Adapun ketika dalam keadaan ia ada di rumah aman damai, maka ditunaikan di masjid, kecuali lah dalam keadaan-keadaan tertentu. Kemudian satu-satunya rukhsah yang diberikan Allah kepada orang mukminin dalam konteks salat hanyalah qasar, apabila mereka membuat perjalanan atau bermusafir. Dalam surah An-Nisa ayat 101 ya. Pada surah An-Nisa ayat 101 Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas salah. An taqsuru taqasar minas salah in khiftum ayyaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Dan apabila kamu
Darabtum fil ardi, bermusafir. Kamu buat satu travelling atau journey di atas muka bumi ini. Alhamdulillah Allah tak bagi tahu ya, bagaimana journey itu nak pakai apa, nak kendaraan apa, Allah tak bagi tahu. Adakah journey itu jauh ke ataupun dekat, penat ke tidak penat, Allah tak bagi tahu umum ya. Nanti hadis yang menjelaskan. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun, maka tidaklah mengapa, tidak berdosa bagi kamu antaqsuru minas salah, mengqassar salatmu. Itu qasar, yakni salat yang 4 rakaat dijadikan 2 rakaat. Itu namanya qasar. Inilah rukhsah yang Allah berikan. Itu pun in khiftum ayyaftinakum alladziina kafaru, jika sekiranya kamu takut diserang oleh orang-orang kafir. Seorang bertanya kepada Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, mungkin seorang tabi'in. Dia bertanya, "Ya Amirul Mukminin, apa pandangan dan pendapat anda tentang firman Allah ini? In khiftum ayyaftinakum alladziina kafaru." Sekarang kita sudah aman, tak ada lagi orang kafir. Kita tidak bimbang akan di-attack oleh orang kafir. Apakah rukhsah mengqasar ini masih apa? Masih valid? Kata Umar, "Ya fulan, saya pernah bertanya kepada Rasul seperti you bertanya kepada saya sekarang ini." Dan jawaban Rasulullah, "Tilka sadaqatun sadaqahallahu lakum faqbalu sadaqatahu," kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah sedekah yang Allah berikan kepada kamu, maka terimalah sedekahnya. Alhamdulillah, ada rukhsah. Walaupun kita mungkin sekarang tidaklah sepenat mungkin di zaman Rasulullah dahulu naik keldai atau naik unta kendaraannya kan. Kita walaupun naik kapal terbang tetap penat, yang namanya perjalanan itu. As-safar mut'ibun, kata orang Arab. Perjalanan itu memang memenatkan, meletihkan. Berbelas-belas jam kan. Kalau anda pergi ke UK berapa jam dari US dia nih? Ke UK. Mungkin berapa? 13 jam, 15 jam. Kita ke Mekah berapa jam? Ke Jeddah 8 jam. Penat. Penat sekali. Meletihkan, subhanallahil karim. Okey. Jadi subhanallah, alhamdulillah ya Rabb atas nikmat-Mu dan rahmat-Mu yang diberikan kepada kita. Ayat ini tidak mansukh walaupun dalam keadaan aman damai. Tidak ada musuh yang akan menyerang, tetap qasar itu sebagai rukhsah. Silakan. Ya. Sila anda rujuk keterangan hadis-hadisnya dalam kitab Bulughul Maram atau di dalam kitab mana-mana kitab hadis tentang masafah ataupun jarak. Dalam Bulughul Maram ataupun syarah Bulughul Maram disebut Subulus Salam. Coba anda rujuk, kalau tak salah juz yang pertama juga ada dan yang kedua salat tatawwu. Anda rujuk, di situ banyak hadis dan bukan hanya satu, banyak sekali. Taib, saya tidak dapat menjelaskan lebih lanjut. Demikian juga dalam tafsir ayat-ayat hukum oleh Syekh Abdullah As-Sabuni juga anda boleh rujuk. Namun, fadhal. Kita punya pergian, mana kita musafir, kita solat dalam kenderaan. Kita boleh dibolehkan solat dalam kenderaan. Tapi kalau kenderaan itu berhenti, soalnya bolehkah kita solat di dalam kenderaan yang berhenti? Ya, dalam keadaan-keadaan tertentu dibolehkan. Dalam keadaan-keadaan tertentu. Misalnya anda nak turun dari kendaraan, mungkin banjir ke di bawah, becak ke dan sebagainya, dalam keadaan-keadaan tertentu. Sementara kita menanti perjalanan seterusnya, dah sudah hampir waktu, kita boleh solat. Ya, salat di atas kendaraan tidak ada masalah itu. Ataupun mungkin jam, dalam keadaan jam ya, kita tidak sangka bahawa keadaan cuaca seperti itu umpamanya. Lalu masa waktu salat mungkin akan habis kalau anda tidak salat di situ. Maka bolehlah anda salat. Oleh itu ada baiknya kalau kita selalu mengekalkan wudu. Okey. Dan kenapa Allah mewajibkan menutup aurat bagi muslimah? Salah satunya hikmahnya itu. Jadi supaya dia tidak mencari nanti bilik salinan untuk bersalin, untuk pakai uniform salat. Tidak, sebab ada orang pakai uniform untuk
musim ini dia uniformnya itu untuk salat, uniform ini tidak. Jadi kalau sentiasa ready, maka sentiasa datang saja waktu salat, kita boleh menunaikan salat dalam keadaan apapun juga. Kendaraan tadi berhenti dibolehkan dalam keadaan tertentu yang kita tiada mampu untuk keluar dari keadaan itu. Maka bagi orang-orang tertentu. Itu tentang qasr, tentang jamaah ni, yakni mengkombinkan dua waktu. Itu amalan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu pun mengikut kepada keadaan tertentu. Antara lain hadis berbunyi lebih kurang adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hendak bepergian dan sudah waktu salat, satu waktu salat sudah masuk, katalah zuhur, maka Nabi akan menunaikannya. Salat zuhur dikombinkan dengan asar, baru dia bermusafir. Itu jika sekiranya sebelum dia pergi, maka disebutlah jama' taqdim. Baik. Jadi kita balik lagi tadi, hafizu 'ala salat was salatil wusta. Okey, dan ini tentang kewajiban salat, ya. Wa qumu lillahi qanitin, dan tunaikanlah salat itu secara khusyuk, ya, secara benar. Wa qumu lillahi qanitin. Semua bentuk ibadah adalah lillah sebenarnya. Wa qumu lillahi qanitin bermakna khashi'ina lillah dalam salat kamu. Khusyuk, mengosongkan fikiran dan hati daripada kesibukan dunia. Okey. Khashi'in bermakna zakirin Allah, dengan mengingati Allah dan meningati Allah semata-mata. Kemudian termasuk waqumu lillahi qanitin ialah bermakna diam, tidak bercakap kecuali membaca ayat-ayat Al-Quranul Karim atau doa atau munajat, mengikut pada peraturan-peraturan salat yang telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Mujahid mengatakan bahawa qunut bermakna as-sukut. Al-qunutu bermakna as-sukutu, yakni bermakna diam. Kerana ada dalil daripada Zaid bin Arqam yang tadi sudah kita sebutkan, Nah, terbersin. Kalau bersin itu kan di luar kawalan, dia bukan bercakap, kan? Bukan bercakap. Kalau bersin hanya suara saja. Melainkanlah kalau dia dalam bersin mengeluarkan perkataan. Misal, aduh mak, barangkali begitu. Misalnya begitu. Alamak, itu begitu. Okey, okey. Jadi biasa itu. Okey, tahanlah. Kalau bersih, zat ta'aba hendaknya ditutup dan hendaknya anda pakai mask, apalagi pada situasi sekarang ini. Nah, ya, kalau doa tak ada masalah. Tadi kan yang dilarang itu bercakap yang tidak ada hubung kait dengan salat, seperti tadi saya berikan contoh itu. Karena Nabi sendiri menyatakan secara umum, wa idza sajadtum, ataupun dalam hadis yang lain, dan hadis volume kedua Riyadhus Shalihin bab sujud, Nabi menyatakan, atau bab doa, Nabi mengatakan aqrabu ma yakunu bihil 'abdu wa rabbuhu hina yasjud fa'akthiru fihi ad-du'a. Sehampir-hampir sedekat-dekat seorang hamba pada Tuhannya, pada Rabbnya, ialah semasa dia sujud. Oleh itu perbanyakkanlah oleh kamu sujud, perbanyakkan oleh kamu berdoa ketika kamu sujud. Fa'akthiru fihi ad-du'a. Dan itu termasuk salah satu doa yang kemungkinan besar untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Nabi menyatakan secara umum, selama itu doa bukan bercakap-cakap, bercakap-cakap dalam satu konteks mengeluarkan suara, itu kan bercakap. Tapi bercakap kan bukan mengeluarkan suara, berarti ada makna, kan? Saya bercakap dengan anda, sudah makan, itu kan percakapan. Jom kita cari makan, kan percakapan. Tapi kalau misalnya doa, walaupun dia mengeluarkan perkataan, Rabbana atina fid dunya hasanah umpamanya, ataupun Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira, apa-apa doa, benar dalam konteks mengeluarkan suara, tetapi ia bermakna doa. Dan kalimah as-salah bermakna doa. Secara bahasa salat bermakna doa. Jadi sebab kita tidak boleh menggunakan, kalau bolehlah saya minta, jangan menggunakan kalimah sembahyang. Salat saja cukup, jangan sembahyang.
Sembah itu bahasa Sanskrit. Sembah dan yang, dua perkataan. Yang itu bermakna Tuhan. Okey, jadi kita Allah menyebut aqimus salah. Okey, dan Nabi pun mengatakan atau menyatakan dalam hadisnya wa tuqimus salah. As-salatu bermakna ad-du'a. Dan sejak mula awal kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sehinggalah akhir. Dan kemudian ayat yang ke-239 minggu depan. Terima kasih, saya ada hal yang penting lepas ini. Ya, silakan. Ya. Bermakmum kepada yang berikutnya. Ada keterangan tapi bagi saya masalah, saya belum yakin secara 100%. Ada mengatakan tidak boleh membuat jamaah yang kedua setelah jamaah yang pertama ditunaikan. Tapi ada juga yang membolehkan selama dia salat itu mesti berjamaah. Okey. Ya, bagi saya masa setahun untuk menjawab. Apa dia? Habib. Oh. Ya, ya. Ya, ya. Saya selalu tidak mau mengecewakan customer. Customer always right. Ya, kalau enggak kenapa tidak ya, untuk memperbaiki salat. Dan barangkali kitab salat, sifat salat Nabi, kalau anda ada, bawalah buku itu. Okey. Mungkin anda sudah tahu. Saya minta maaf apakah berhenti agak awal sedikit. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.